Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpoon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa Ebanghelyo si Jesus, pinapagirumduman kita na an buhay kan sarong Kristiyano, bako sa nang paglikay sa karatan, kundi aktibong paggibo nin karahayan. Panoon an aldaw nin marhay, panoon an buhay kan presensya kan Dios. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkud paman, na sa dakula mong karahayan na labi pa sa mga merito asin kamautan kan mga nag-aarang. Pabuluson mo sa mo an sa imong pagkaherak, tanganing patawadon mo ang natatakutan kan konsyensya, asin itao mo ang daimahagad nin pamibi. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemation niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Joel. Pagbado kamo nin magasbang asin pagtangis kamo mga padi, pagharaya kamo mga paralingkod sa altar. Madya, magkaturog kamo na nakagubing nin magaspang, mga ministro nin sakuyang Diyos. Huli ta hinali sa harong nin sa indong Diyos, ang dulot na kakanon asin inumon. Ipagbuot ang pag-ayuno, mag-apod nin sarong pagtiripon. Tipunan nindo ang mga kamagurangan, asin ang gabos na nag-erok digdi sa daga, digdi sa harong nin kagurangnan na sa indong Diyos, asin pag-arang kamo sa kagurangnan. Herak man sa to pag-abot kan aldaw, huli taharanin ang aldaw nin kagurangnan, asin madatong iyan siring sa pangratak na hali sa makakamhan. Patanugan nindo ang trompeta sa Sion, pagkurahaw kamo dyan sa sakuyang banal na bukid. Pagtakigan lugod ang gabos na nag-eerok sa daga, huli ta nagdadangadan ang aldaw din kagurangnan. Iyo, haranen ang aldaw na madiklom, asin marumirom. Aldaw na mapanganuron, asin malumlom. Siring sa kaagahon maglalakop sa kabukidan, ang sarong banwaan na dakula asin makusog, daipag nahiling nakabaing sa inda, kan mga nakaaging panahon, minsan sa mga maabot na mga taon, magkagurang man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kinaaban huhukumanin kagurangnan sa katanosan. An kinaban huhukumanin kagurangnan sa katanosan. Pag-uumawon ka kagurangnan sa bilog kong puso,
Ibabaret ako ang gabos mong gibong nga ngalasan. Mag-uugma asin magmumuraway ako sa imo. O umabon ko ang sa imo ngaran, o hurong kahalangkaw. An kinaban huhukumanin kagurangnan sa katanusan. Sinagwi mo ang banwaan, ninaglag mo ang mga tampalasan. Pinara mo ang sa indangaran sagkod paman. Ang mga banwaan nagkahurulog sa kutkot na sa indang kinalot. Sa hikot nagibuninda, nalitag ang sa indang mga bitis. An kinaban huhukumanin kagurangnan sa katanusan. Ang kagurangnan magdadanay sa iyang trono sa lamang. Andam ang sa iyang tutukawan sa paghukom. Asin huhukuman niya ang kinaaban sa katanusan. Huhukuman niya ang katawohan sa katotoohan. An kinaban huhukumanin kagurangnan sa katanusan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Jesus nagpapaluwas ng demonyo, ang mga tao nagngalas. Alagad nagkapira sa inda nagsabi, nagpapaluwas siya kan mga demonyo sa bagsik ni Beelzebub, puon kan mga demonyo. An iba man sa pagtukso ki Jesus, naghagad nin tanda hali sa langit. Aram ni Jesus ang mga nasa isip ninda, kaya sinabihan sinda, an kahadean na baranga, marurumpag. An pamilya na nagiiriwal, magagaba. Kaya kung si Satanas baranga, paanong makakapagpadanay an sa iyang kahadean? Hulita ka mo nagsabi na ang mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa bagsik ni Beelzebub. Ngunyan, kung ang mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa bagsik ni Beelzebub, sa kiisay nakabagsikan nagpapaluwas sa mga demonyo an sa indong mga katuod. Kaya, sindaman sana an sa indong mga hukom. Alagad, kun ang mga demonyo sa kuyang pinapaluwas sa bagsik kan kapangyarihan kan Diyos, tanda na ang kahadean kan Diyos duminatong na sa indo. Kunan harong, binabantayan nin sarong tawong makusog, asin sangkap sa armas, ang gabos matiwasay. Alagad kun sa lakaton asin madaog nin saro, na urog na makusog, kukuahon ang armas sa iyang sinasarigan, saro na urog na makusog, kukuahon ini, pakatapos babarangaon ang mga sinamsam. An bako kong kaapil, kalaban ko. Anda nagtitipon sa kaibahan ko, nagwawarak. An marumpot na espiritu kung pinapaluwas sa sarong tao, nalakaw sa mga alang na lugar, mahanap nin mapapahingaluan. Alagad daing nakukua. Dangan minasabi, mabalik ako sa harong na pinapaluwasan sako. Pagbalik, nahiling na an harong sinighidan asin pinakarhay. Dangan minako anin 7 espiritu na mas maraot pa sa iya asin minaerok duman. Kaya ang katapusan, kansiring na tao, mas maraot pa kisa kapinunan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Our gospel this morning speaks about the reality of sin and evil.
Igo pong mga kasalan, nasagkod paggurang ta, garo masakit bayaan. Aki ka pa, iyo na inian sa imong struggle, naggurang ka na, iyo man giraray ang pigkukumpisal. This is a reality that we acknowledge in human life. Sabi nindaan apo digdi, pet sins, mga paboritong kasalan, mga kaluyahan na garo nagiging permanente sa sarong tao, ta iyo-iyoan sa iyang struggle. Nagkukumpisal ka man, naghihinguwa ka man na magbago, pero iyo-iyong mga tentasyon ang linalabanan mo. Nagaro dai ka nakakaabante in spiritual life. O kung makaabante man, pag nahulog, mas malala pa kaysa kan puon. This is exactly what the gospel this morning is talking about. Igwadaa, sabi ni Jesus, nin sarong marumpot na espiritu na binayaan ang sarong tawo. Alagad paglipas nin dikit na panahon, ang espiritu buminalik. Kasarabay ang pitupang mas makusog na marumpot na espiritu, mas dakol, mas makusog kaysa kan dati. What is Jesus teaching us? By telling us this image, nin sarong espiritong naghalik dangan kan pagbalik mas dakulan kaiba, what is Jesus teaching us? Enot, pinapasabot niya po sa tuya ang natura kan demonyo, na ang demonyo bako pong hugakon. May karahayan man palan sa demonyo. Ano po? Ang demonyo po bakong hugakon. Dahil siya patukaw-tukaw sana. The devil is not passive. It is very active. Aktibong nagtitintar kan tao to take us away from goodness, from God. Pirming aktibo, pirming nagtatrabaho, pirming nag-aabang kan sa tuyang mga kaluyahan, tanganing laugon an sa tuyang buhay, agawon kita sa mahal na Diyos. Dakulang tabang po sa bagay na ini, an sa tuyang regular na pagkumpisal. Tanganing pahalion ang karatan, asin ang kasalan na luminaog sa satuya. Pag nagkumpisal ka, the image that Jesus is telling us in the gospel, pag nagkumpisal ka, garo ka naglilinig ning harong. General cleaning. Lininigan ang kalag. Pero pagkatapos pong magkumpisal, igwa pang kaipuhan gibuhon, you don't stop at the confessional. Pagluwas sa kumpisal, day patapos ang trabaho. It's not enough to simply get rid of evil. We have work to do. We have to replace evil with the good. Digdi po sa istorya ni Jesus, an image na tinatao niya, naglinig daan sarong tawo kan sa iyang harong, pagkatapos nabayaan siya kan demonyo, but sabihon siring kan kumpisal, lininigan, hinusay an harong, pero day patapos, may kulang. An kulang, mayo ng laog an harong. After the unclean spirit has left the house is now empty. And emptiness is attractive to the devil. In fact, iyo po ang description kan evil. Sa pag-adalta po nin filosofiya, lalo na ang filosofiya ni St. Thomas Aquinas, evil is the absence of good. Ulitin ko po, evil is the absence of good. Good doesn't have a positive existence. Evil is simply the absence of good. Pag mayo ng laog ang harong, mayo naman ang karahayan duman. And this is where the real danger lies. Dahil kan nagbalik ang marumpot na espiritu, asin mahiling niya ang dati niyang harong na mayong laog, sasabihon niya, maimbitar ako nin mas dakol. Tanganing pagbalik mi, mas makusog kami, mas dakol kaming mapano sa empty house.
Kaya ini po ang imbitasyon sa satuya. Kay puhan, pagkatapos magkumpisal, panuon ang satuyang kalag kan presensya kan Dios. Bako sa nang naglilikay sa maraot, kundi aktibong naggigibonin marhay, don't just avoid evil, actively do good. You have to fill the void that the evil has left. You have to fill it with God's presence. Ano daw ang buhay ko? Pano kan karahayan kan Diyos? O pano nin karatan? And when I do get rid of evil, of my sinful tendencies, I don't stop there. I have to fill it up with goodness. Di pwedeng iwasan sana ang kasalan o likayan sana ang bad habits. Instead, you have to form good habits, replace the old ones with new habits. Panoon ang kalag nin pagpangadji, nin pagtabang sa dukha, nin pagsimba, nin mga gibong karahayan. Ini pong ginigibutangon yan, ining sigisiging pagsimba araw-aldaw, this is one way of filling up our lives with goodness. When we fill our lives with Jesus, we desire to become like Jesus. Tanganing pagpano na kita ni Jesus, mayo ng espasyo para sa karatan. Pag-abot kan demonyo, masain ka, pano na ang sakuyang kalag. Pano na kan Espiritu Santo. There is no space for you. Mga tugang, bantayan lugod kan mahal na Diyos ang satong kalag. Bantayan talugod ang sadiritang kalag. Ano daw ang satuyang kalag? Siring sa harong na malinig pero mayong laog na karahayan? O siring sa harong na malinig na panupaning karahayan? Hagadon ta sa misang ini, nalugod mapanoan sa tuyang buhay nin karahayan. Pano kan presensya kan Diyos. Tanganing ang Diyos sanaan sa tong pagsambahon, siya sanaan yaon sa buhay ta, mayo ng iba. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami. Ako ang mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon, asin huli kan banal na misteryo na samong siniselebrar, susog sa katungdan nin tamang paglingkod, magkanigong utuba ang pagpabanal kan pagtubos mo sa mo.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asing dapat, matanos asing nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot sinisilibrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat mi an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba kan Angeles sa Sin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon. Nagkuasya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaap ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa ni ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos nga mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Padre Pio, mahigos na parapakumpisal, asinan gabos na santos, na kaidtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Siring kan tinukdo ni Jesus, panoon ta ang buhay ta nin pamibi. Ama niya mo na yaong sa langit, pabanalon ang ngaran mo,
Magdatong ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa daga, nisiring sa langit. Ang samong kakanon sa waldaw, itaong sa muya unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad namo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin pa pagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. aktibong naggigibo nin karahayan, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, ang nagpapano kan sa tuyang kalag. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigho na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa uyang lukang puso, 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 sa uyang lukang puso,
mamibi kita. Diyos na makakamhan, warasan na kami, mahimahaan asin mabasog, kan mga sakramentong samuyang inako. Sagkod na kami man, maginsiring sa samuyang pinapakinabangan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Padre Pio, bendisyonan kamo sa pagtapos kaining semana, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, mabuhay sa karahayan. Salamat sa Diyos.